Hakimi d, amek i s-qqaren, d acu umi qqaren la Saint-Valentin. Nekni dagi, Yidir Bellali yexdem yiwet n taɣect anda d-yesmekta la Saint-Valentin-agi-nni tella mačči kan di Fransa neɣ da neɣ da, tella i kul mkan. Tella, axaṭer d tameɣra n wid yemyeḥmalen. Akka i s-qqaren, tameɣra n wid yemyeḥmalen. Donc, kul yiwen yeǧǧa-d taqsiṭ un peu exceptionnelle, akka am Lḥesnawi d Faḍma, akka am Ɛenṭer d Ɛebla, am voilà, Valentin, Valentine. Donc, akken yesmekta-yi-d Yidir Bellali, yiwen unaẓur vraiment iɛeǧben ayen icennu. Nniɣ-as imahat xedmeɣ-as yiwen reportage, yiwen ubrid, aṭas uya tura ɛla kulli ḥal, mais il est toujours d'actualité. Nniɣ-as zemreɣ imahat ad awen-t-id-sɛeddiɣ, c'est un reportage et un entretien. Dagini, anda yezdeɣ, tama n Lwad Ɛisi, Tala Tulmut. Donc, ad awen-t-id-sɛeddiɣ, ma tebɣam ad t-id-twalim, c'est une occasion ad ɛiwdeɣ ad waliɣ aḥbib-nneɣ, donc, Yidir Bellali, yesɛan tuɣac icebḥen, iɣennan taɣect-agi-nni, Sidi Valentin. Ad s-id-nsel, wa d-nwali reportage-agi-nni. Tanemmirt-nwen. Tenna-yi Feṭṭa Ḥemduc, a Beɣdad ṭṭfin afus. Ttxil-k ur di-temliḍ, ma syagi iɛedda umeḥrus. Tettnadi-t taddart teẓriḍ, ma ṭṭfen-t ad yaf bu uqerrus. Tettnadi-t taddart teẓriḍ, ma ṭṭfen-t ad yaf bu uqerrus. Azul fell-awen, aql-aɣ d unaẓur Yidir Bellali, aql-aɣ nerza-d armi d axxam-is di taddart Tala Tulmut i d-izgan di Lwad Ɛisi, akka teẓram. Nruḥ-d ass-agi, nerza-d ɣur-s akken ad t-nesteqsi ɣer wanda yewweḍ leqdic-is, ladɣa ayen yeɛnan aḍebsi i d-yessufeɣ aneggaru, icebḥen s waṭas, nesɛedda-awen-t-id yakan di la chaîne-nneɣ. Ad d-nuɣal fell-as, ad t-id-nesteqsi ɣef leqdic-ines, ar wanda yessaweḍ. Ad nebdu s usteqsi amezwaru, amek i tettiliḍ, a Mass Yidir Bellali? Wellah ar labas, ad d-nini lḥemdullah. Tazwara, mreḥba yes-k, ɛeslama-inek s axxam-iw, ar taddart-iw, s lferḥ akkagi i d-ttmaggareɣ lɛibad i k-yecban. Dɣa ladɣa mi ara d-ruḥen ad d-rzun ar ɣur-i s axxam, donc c'est un grand plaisir. Ad k-iɛuzz Rebbi. Nekni nerza-d ass-agi-ni, yeɛni, mi ara k-iniɣ, ad nebdu timlilit-agi-ni s yiwet n tezlit. Anta i twalaḍ ilaq ad nebdu yes? Tura ad k-d-iniɣ, yeɛni, imi aql-aɣ ass-agi acḥal la date, le 11 neɣ le 12? Le 12 février, cukkeɣ ahat d tinna kan n Saint-Valentin, le 14 février, donc, yumayen akkagi, voilà. Balak ahat s tagi. Voilà. Ihi, ad s-id-nsel, mbeɛd ad nuɣal ad nsel kra deg-s, mbeɛd ad nuɣal ad nesteqsi Mass Yidir Bellali. Valentin, Valentine, iyyan ad nbedd f tɣaltin. Valentin, Valentine, dinna ad nemyejj timɣaltin. 13 di furar, d tameɣra n imeɛcuqen. Kul yiwen amek i t-yedder, d win neɣ tinna ɛzizen. D lɛada n wasmi d-yekker Valentin d Valentine. D lɛada n wasmi d-yekker Valentin d Valentine. Nḥekku ɣef Ɛenṭer d Ɛebla, ɣef Ɛezzi akked Ɛezza, nḥekku ɣef Qaysa d Layla, nrennu ɣef Romeo d Juliet. Wa Mesɛid d Ḥiziya, tt-yerɣan di ṣṣeḥra, acḥal yeṣber Mandela, acḥal truǧa Winnie. Taqsiṭ n Lḥesnawi d Faḍma, tamedyazt yegri lebda, d taqsiṭ useggas-a, d tin Ḥsen akked Zifka. Valentin. Valentine, iyyan ad teffeɣ tɣaltin. Valentin. Valentine, dinna nemyekcem ɣaltin. D 15 di furar, deg umezruy ifat yekcem, ad nuɣal ad nettu nebder, seg wass aɣ-d-igri yisem. Zik yeffer ass-a yeḍher. Cfut ɣef Zibka d Ḥsen. Zik yeffer ass-a yeḍher. Cfut ɣef Zibka d Ḥsen. Valentin. Valentine, iyyan ad teffeɣ tɣaltin. Valentin. Valentine, dinna nemyekcem ɣaltin. Leɛnaya-k a Valentin, leɛnaya-m a Valentine, leɛnaya-k kečči naqis, leɛnaya-m kemm a Layla. Ttxil-k kečči a Sɛid, ttxil-m kemm a Ḥiziya, leɛnaya-k kečči a Ɛezzi, leɛnaya-m kemm a Ɛezza. Leɛnaya-k a Romeo, leɛnaya-m kemm a Juliette, ttxil-k a Lḥesnawi, ttxil-m kemm a Faḍma. Valentin. Valentine, iyyan ad teffeɣ tɣaltin. Valentin. Valentine, dinna nemyekcem ɣaltin. Aql-aɣ nerna-d ar ɣur-wen, ur aɣ-ttḥeccimet ara, d ayen i d-yeḍran yid-wen, i d-yeḍran yid-neɣ ass-a. Aql-aɣ nerna-d ar ɣur-wen, ur aɣ-ttḥeccimet ara, d ayen i d-yeḍran yid-wen, i d-yeḍran yid-neɣ ass-a. Ad ssewɛaden am wuccen, amzun d tamgerḍt i nenɣa. Sburret-aɣ tacḍaḍt-nwen, teččurem d lbaraka. Valentine, ay arrac a tiḥdayin. Valentine, ay irgazen a tilawin. Valentine. Ihi akka nesla-d i Saint Valentin, d yiwet n tezlit i d-iheḍren, yeɛni, akked ɣef lmaḥebba, ladɣa tmeṭṭut d wergaz, mačči ɣur-neɣ kan, i tmura n ddunit merra. Tura ad nuɣal ad nesteqsi ɣer leqdic-ik. D acu i d amaynut ass-agi, Mass Idir? Amaynut, yella deg wayen yeɛnan, dɣa déjà tizlit-agi, comme i d-nesla, aql-i la s-xeddmeɣ, dommage ur d-yelḥiq ara le clip, aql-aɣ ad t-nxeddem. Ayen nniḍen, daɣen swejdeɣ-d ajdid deg wayen yeɛnan ccna, aql-i ttraǧuɣ kan nnuba. Wellah ar ak-iniɣ ara aql-i kubriɣ ar ustidyu i wakken, voilà, ar ustidyu-inu en plus. I wakken ad rnuɣ ad seǧǧleɣ akken heggaɣ-d un album. Bon, deg-s ajdid, deg-s wissen, amar ad uɣaleɣ ar kra n tezlatin tiqdimin, aṭas i tent-id-issutren. Les CD deg i d-ffɣent, ulac-it sur le marché, balak amar ad d-ssufɣeɣ kra deg-sent. Wagi d ayen yeɛnan ccna. Ayen yeɛnan tira aussi, balak deg wussan-agi i d-iteddun ad d-iffeɣ umud isefra n Ḥsen Maric s tefransist, d nekk i s-ixedmen tasuqelt, tazlagt n tikta, nekkini rriɣ-tt-id ar tefransist, Courrier d'idées. Ayen nniḍen balak ara t-id-itebɛen, d ayen uriɣ nekkini, ama s teqbaylit, ama s tefransist. Donc, ad zwireɣ qbel si tmedyazt. Umbeɛd, balak ad d-rnunt des traductions nniḍen i xedmeɣ ar teqbaylit. Wwiɣ-tent-id, kra si taɛrabt, kra si tefransist. U syin akkin daɣen-nni, ayen uriɣ nniḍen s tefransist. Yettma mkul ḥaǧa s nnuba-ines. Tizlatin i tesɣenniḍ, inek akkit neɣ tettawiḍ-d ar wiyiḍ? Alors, ayen ɣennaɣ ar ass-agi, d ayen i xedmeɣ nekkini. Ala tizlit-agi n Saint-Valentin, tagi, isefra, enfin, imeslayen n Ḥsen Maric. Comme d ameddakel-iw, d lǧar-iw, d la famille, yerna d asefru igerrzen, i d-yewwin akkagi ɣef tayri. Asmi i t-muqleɣ, nniɣ-as a Ḥsen, wagi ilaq ad yettwacnu, axaṭer yesɛa azal. Voilà. Yesɛa lmeɛna. Voilà, yesɛa lmeɛna. Tura bɣiɣ ad k-steqsiɣ, uqbel ad nkemmel timlilit-agi-nni, d acu n tezlit neɣ taɣect nniḍen i tebɣiḍ, i twalaḍ tesɛa lmeɛna aṭas ɣur-k ass-agi-nni? Tura balak ad neqqim kan deg usentel-agi n tayri, balak ahat tin ǧǧan-aɣ wussan ad telhu. Ad s-id-nsel ihi. Inchallah. A tin akken ǧǧan wussan, ula d nekk ǧǧan-iyi wid-iw. A tin akken ǧǧan wussan, ur ṭṭamaɛ deg wussan-iw. D nekkni i ten-iǧǧan ɛeddan, inig-nsen d leɛmer-iw. Tewser tezmeɣ-d fell-asen, ruḥ a lemḥibba n temẓi-w. Ɣef temẓi di sin nettkel, neqqar ur tettfak ara. Melmi d aɣ-yehwa nḥemmel, di lweqt ur neclik ara. Ɣef tayri ziɣ nreggel, armi ɣ-tuɣal d ttnefxa. Zzux nerna-yas zzɣel, kul wa yettecqerray wa. Keččini tura txeddmeḍ leqdicat-agi n studio, tesɛiḍ studio dagini akya s yiman-ik. Amek i tettwaliḍ ccna n tmurt n Leqbayel? Aṭas i yettseǧǧilen, aṭas i d-yessufuɣen? Ad d-iniɣ aṭas am zik, balak ahat ixuṣṣ. Acu ak-iniɣ, lxedma-agi n studio daɣen i truḥ, ccɣel c'est une thématique. Yettsemma llan kra n les studios, am akken ak-iniɣ, tella ciṭuḥ la spécialisation. Yettsemma ur d-ttafeḍ ara, yeɛni, win ara ixeddmen kan ɣef yakk leṣnaf. n ccna. Yettsemma llan wid akka i ixeddmen lṣenf-agi d moderne, llan wid ixeddmen ṣṣenf-agi spécial fête, llan wid ixeddmen lṣenf-agi n cceɛbi, llan neɣ n ṛṛay, neɣ acu, ṣafi tura mkul acennay yella wanda yettaf iman-is, yella ustidyu deg yettaf iman-is. Bon, nekk wid ukud xeddmeɣ, wid yettafen iman-nsen yid-i. D acu i d ṣṣenf-ik, yeɛni, dagi? Nekk ad k-iniɣ, xeddmeɣ ama akked iqdimen, yeɛni les anciens chanteurs, ṭṭaqa deg-sen d imeddukal-iw. Daɣen llan akkagi kra les jeunes i yettɛaraḍen ad d-awin akkagi abrid-agi les anciens, et cetera. Donc daɣen ula d widak-nni, oui, widak-nni. Qwan neɣ xaṭi? Tura akka k-d-iniɣ, yeɛni di lqaleb-agi nxeddem akka nekkni, ulac aṭas. Voilà, c'est-à-dire, lqaleb, acu bɣiɣ ad d-iniɣ s lqaleb, wid ixeddmen la chanson à texte. Oui, yesɛa lmeɛna. Yesɛa, voilà, imeslayen-nni yesɛan lmeɛna, anda, voilà, d ayen umi qqaren akka i k-d-nniɣ, la chanson à texte. Donc widak-agi xuṣṣen aṭas. Icennayen ixeddmen lecɣal-agi xuṣṣen aṭas. D acu tezlit nniḍen ara d-nesɛeddi akka, i twalaḍ ad d-nesɛeddi? Balak ahat d Feṭṭa Ḥemduc. Feṭṭa Ḥemduc. Mbeɛd ad k-id-nesteqsi fell-as, amek i teḍra. D'accord. Ad s-id-nsel. Voilà. Tenna-yi Feṭṭa Ḥemduc, a Beɣdad ṭṭef-in afus. Ttxil-k ma ur d-iyi-temliḍ, ma s-yagi iɛedda umeḥrus. Tettnadi-t taddart teẓriḍ, ma ṭṭfent ad yaf bu uqerrus. Tettnadi-t taddart teẓriḍ, ma ṭṭfent ad yaf bu uqerrus. Nniɣ i Feṭṭa Ḥemduc, d acu ay d ssebba umeḥrus? Ma d tamgerḍt ahat yenɣa. Tura, a Mass Bellali, ad nuɣal ar l'enquête, akken qqaren akken. L'enquête ɣef umeḥrus, anda d-yeggra umeḥrus tura, ussan-akini, tizlit-akini? Yeffeɣ-d ukermus neɣ mazal? Ma ssufɣeɣ-t ukermus. Zegreɣ-t, zegreɣ-t ukermus. Amek i d-tusa tesnawt-akini n Feṭṭa Ḥemduc, anda ameḥrus yerwel, mi tesɛa lmeɛna aṭas n... Amek i d-tusa, amek ma temmreḍ ad d-tawiḍ tawwurt? Wellah, tagi tesɛa taqsiṭ, pratiquement, wellah, tizlatin akk xedmeɣ sɛant akk, yeɛni, l'histoire-nsent. Mačči kan akkagi, tettili daymen ssebba. Tura tagi n Feṭṭa Ḥemduc-agi, wellah, tella yiwet d tameɣnast n dagi dɣa taddart-nneɣ, d taǧaret-nneɣ, txeddem-as yiwet l'interview i Ḥsen Maric. Nekkini ruḥeɣ-d ttnadiɣ fell-as, nnan-iyi-d atan deg uxxam, ruḥeɣ kecmeɣ ɣer ɣur-s s axxam, ẓriɣ ufiɣ-ten ad sxeddmen interview. Ufiɣ yemma-s tcerrew taɣeddiwt, yemma-s n Ḥsen tcerrew taɣeddiwt, nutni ttfilmin-tt akken. Imi kfan, nniɣ-as la scène-agi ilaq ad s-tɛiwed. Amek, amek, acu ixuṣṣen deg-s, et cetera. Nniɣ-as axaṭer zik, ima xeddment ccɣel tlawin, nniɣ-as ad txeddem ccɣel, ad tcennu, ad teẓẓad, di lemtel abernus, ad tcennu, s kra n ccɣel akk xeddment, cennunt, nniɣ-as kunwi tfilmim-tt kan akka, tcerrew taɣeddiwt, tsusem, amek akkenni, ixuṣṣ lḥal. Dɣa nniɣ-as i yemma-s n Ḥsen, nniɣ-as ihi ilaq tura ad s-nɛiwed i la scène-agi, ad ɣ-d-tecnuḍ yiwet si tidak-nni akk n zik. Nettat déjà la caméra, ssiɛqa, amek akkenni akk le trac, et cetera. Rniɣ, nniɣ-as nekkini ilaq ad s-nɛiwed, dɣa terwi akk. Dɣa tecna-d, tagi, l'air-agi, lmusiqa-agi, meḥsub lehwa-agi, tenna-yi Feṭṭa Ḥemduc, yenna-yas Beɣdad, yerra-yas-d, et cetera. Mais comme imir-nni kan akkenni ur d-nenni ara akk imeslayen-nni, mais lmusiqa-nni, yeɛni, d lɛali. Imi tekfa akkenni, nniɣ-as, nettat coupin le tournage, nniɣ-as i Ḥsen, nniɣ-as, teẓriḍ, nniɣ-as, l'air-agi ad t-ɣenniɣ. Yeɛǧeb-iyi tellement. Mbeɛd, nniɣ-as, acu, ini-as i yemma-k ad k-d-tefk imeslayen-nni, aru-iten-id. Yuɣal mbeɛd netta yesmeɛ-d d akken ur d-yefki ara imeslayen-nni. Nekkini weḥd-i, weḥd-i kan, ǧǧiɣ kan les personnages-nni. Feṭṭa Ḥemduc akked Beɣdad. Nekkini ɛawdeɣ le texte akken nniḍen, fkiɣ-as udem nniḍen. Mbeɛd asmi nemlal akked Ḥsen, nniɣ-as, a wlidi, ihi, imeslayen-nni, ɣas awi-yi-ten-id, nniɣ-as mi xedmeɣ wiyiḍ. Asmi i s-d-cniɣ akkenni tizlit-nni, s imeslayen-agi i s-rriɣ akka, yenna-k, axir widak-agi, widak-nni i yellan akkenni fell-as, dɣa neǧǧa-tt akkenni, imeslayen d nekk i ten-ixedmen, lmusiqa d tinna n zik, d taqburt. Voilà. Amer ad nuɣal tura ar Saɛid Azendani diɣen. Tinna d taqsiṭ nniḍen, neɣ amek? Tura Saɛid Azendani-agi kif kif. Tagi daɣen d tizlit anda yettcennun zik dagi, d tilawin i tt-icennun dagi di taddart. D acu i d-yeqqimen kan deg-s? Ala le refrain-nni. D aya. Saɛid Uzanzani amḥayni, tif-iyi uzna lfuḍa s uṭabli. D ayagi kan umi d-cfiɣ ar tura. Wama le reste. Ma, parce que d-yettbin ara mliḥ nekk, ẓriɣ balak nekk ur selleɣ ara mliḥ, tumwar teẓriḍ amek. Exactement amek i s-yenna, ibeddel lfuḍa, neɣ amek i s-yenna? Amek iɛawed? Axir, Saɛid Uzanzani amḥayni, axir-iyi uzna lfuḍa s uṭabli. Aṭabli, d aṭabli, terra lfuḍa d aṭabli, voilà. Voilà. D ayagi kan meḥsub i d-yeggran di tezlit-agi. Umbeɛd, nekkini nniɣ-d, bon, nekkini seg widak akk ttnadiɣ akk ayen ur d-ufiɣ, ilaq ad d-nessekfel akk ayen, xas akken idrus i d-yeqqimen deg wayen i ɣ-iruḥen, meɛna ur ilaq ara ad t-neǧǧ ad iruḥ, daɣen irkelli. Nniɣ-ak yeggra-d ciṭ-agi, nniɣ-d ali, wagi ad rnuɣ ad kemmleɣ fell-as. Daɣen rniɣ xedmeɣ-as akk imeslayen, rniɣ bniɣ-as lmusiqa ɣef le refrain, kada, et cetera, et cetera. Acu? Lkupli-nni ǧǧiɣ-t d winna, isem-is, le refrain-nni ǧǧiɣ-t d winna, ayen nniḍen akk d ayen i d-rniɣ nekkini. Voilà. Ad d-nsel kra deg-s ihi. Ah, d'accord. Saɛid Uzanzani amḥayni, axir-iyi uzna lfuḍa s uṭabli. Saɛid Uzanzani amḥayni, axir-iyi uzna lfuḍa s uṭabli. Acḥal i telha ddunit amḥayni, i lukan ulac lmut amḥayni. Iḍes lmakla d tissit amḥayni, anebdu ccetwa tafsut amḥayni. Aqerru-nneɣ di tcacit amḥayni, iɛeddan fell-aɣ nettu-t amḥayni. Saɛid Uzanzani amḥayni, axir-iyi uzna lfuḍa s uṭabli. Saɛid Uzanzani amḥayni, axir-iyi uzna lfuḍa s uṭabli. Tura ad k-nesteqsi ɣef tesfift-agi akk i d-tessufɣeḍ akken ɣef CD, ur ẓriɣ amek i s-neqqar s teqbaylit tura. CD, wallah, ma ẓriɣ. CD. Tasfift, neɣ amek i s-neqqar. Ncallah ad aɣ-d-snulfun isem. Isem. Qqaren tisfift, mačči d... Oui, d la cassette. D la cassette. Maɛlic, ad s-nsemma aḍebsi, am akken i s-neqqar. Aḍebsi, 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 quand même, winna. Aḍebsi-agi, ça va, yelḥa, yeɛǧeb imdanen. Llan, ar tura meḥsub ẓriɣ ara, wid akk i d-mlaleɣ, i s-yeslan et tout, yeɛni, yeɛǧeb-asen, ama d lmusiqa, ama d imeslayen. Ṭṭaqa deg-sen nnan-iyi-d, bon, Mačči d ayen nnumen sellen kul ass umi sellen di CD-agi, d ayagi swayes, yeɛni, swayes i ten-yeɛǧeb akteṛ, ur d-ɣliɣ ara kan di la routine-nni irkelli, akken. Lɛad, bah, ça fait plaisir, mais voilà, ayen ad d-iruḥen d ajdid, labudda ad t-ḥemmlen lɣaci. D acu i sen-iɛeǧben mliḥ, d isefra-ines neɣ d lmusiqa? D acu i k-id-qqaren? Alors, déjà, ama d isefra, ama d lmusiqa. Ayɣer lmusiqa? Xaṭer texḍa yakk i wanda akken yella waṭas n zzhir. Xaṭer ma yeṭṭuqet zzhir di lmusiqa, yettuɣal c'est un bruit. Non, yettuɣal c'est un bruit déjà. Lmusiqa-nni s timan-is tettuɣal c'est un bruit, mačči d lmusiqa. Am tezlit-nni n Ǧǧan-aɣ wussan, d acu yellan deg-s? Tagiṭart d ubendayer. Ma ilaq bnadem mi ara isel i tgiṭart-nni ḥlawet, ad isel i ubendayer-nni neɣ d aqdim, imeslayen-nni daɣen, tḥuza yakk s kra n wid iḥemmlen, tḥuza-ten. Voilà. Tura ad k-steqsiɣ kan asteqsi général akkit. Amek i tettwaliḍ lfen, ladɣa ccna n Leqbayel, ar wanda yetteddu? Parce que aṭas, kul yiwen amek yettɣenni, kul yiwen amek yettkritiki, llan wid kra spécialisés dɣa deg winna ttɛawaden kan tid n wiyiḍ, nutni ur d-snulfuyen ara. D acu ad d-tiniḍ akkit i temsal-akini? Tura ccna n teqbaylit akken yebɣu yili, iteddu akked, akken i qqaren, aṭas n temsal i d-icudden ar ɣur-s. Ilaq ad d-nini belli yella wayen ileḥḥun ar zdat, llan wid ara d-isnulfuyen, ttawin-d ajdid, ama di lmusiqa, ama deg imeslayen, yettma llan wid i d-yerran s lexbar belli ccna-agi ur ilaq ara kan ad yeqqim d tinna uɛawed, et cetera. Atan wagi iɛawed i tagi, iɛawed i tagi, axaṭer ad tɛawdeḍ, ad tɛawdeḍ, umbeɛd ma yekfu, umbeɛd acu ma tɛawdeḍ? Dayen. Donc tura aṭas ara d-ittawin amaynut, ama s lmusiqa, ama s imeslayen. Di lmusiqa daɣen, twalaḍ leṣnaf-agi akk i d-innulfan akka tura, même di ddunit, ad d-iniɣ tura la xeddmen le hip-hop, la xeddmen le reggae, la xeddmen, llan wid ixeddmen le jazz, llan wid ixeddmen le rock, et cetera. I d ayen yessefraḥen, ad ddun, ilaq, obligé ad neddu akked wayen i d-iḍerrun akk di ddunit, d ayen yelhan, yeɛni, llan wid ara d-isnulfuyen akk di leṣnaf-agi, u llan daɣen wid akken yeqqimen, ur d-qqireɣ ara qqimen ar deffir neɣ acu, mazal ṭṭfen deg wayen i ɣ-d-ǧǧan ifennanen neɣ imezwura, d acu? Rennun-as-d. Voilà. Teqqim toujours cceɛbi-nni, neɣ yeqqim toujours d cceɛbi, ɣas akken de temps en temps ttawin-as-d. Nekkini ad tesleḍ tura tizlatin-iw, llan wid yeqqaren txeddmeḍ moderne, non. Ad truḥeḍ akk ar ɣer-sen, c'est une musique modale, d cceɛbi. Skecmeɣ-as-d akka kra les instruments, voilà, ara yeddun akked lweqt. Voilà. Tura ad k-steqsiɣ yiwen usteqsi cwiya n leḥzen, axaṭer ar kra n wussan kan, ar mois de décembre akken i iɛeddan, akken teẓriḍ yewweḍ leɛfu Rebbi yiwen unaẓur d ameqqran, Ṭaleb Rabaḥ. Ad fell-as yeɛfu. D acu ara d-tiniḍ fell-as, ɣef ccna-ines, ɣef tikli-ines, d argaz tirrugza, akked acu ara d-tiniḍ ɣef Ṭaleb, ad t-yerḥem Rebbi? Alors, ad fell-as yeɛfu Rebbi, d yiwen seg yejda n ccna n teqbaylit. Nekkini kkreɣ-d s tuɣac-ines. Cfiɣ-d, ur ẓriɣ ara ahat les années 60, de toute façon, la fin des années 60, imir-nni nsell Ifuk zzit di lmeṣbaḥ. Cfiɣ c'était la première chanson-ines i d-yeffɣen i tali, umi sliɣ nekkini. Yerna qqaren, akken i d-qqaren, d tin i d tizlit tamezwarut-ines i yecna. Et umbeɛd, imeslayen-is, ad k-d-iniɣ d timsirin, c'est des leçons. Yeɛni, abrid i d-yettmal. Eh oui. Umayen-agi ttqeṣṣireɣ akked kra n yimdukal-iw akkenni, nniɣ-asen, nettmeslay-d akk akka ɣef icennayen-agi imezwura, nniɣ-as widak-nni d acu i ɣ-d-xedmen i nekkni, acu i ɣ-d-ǧǧan i nekkni. Ǧǧan-aɣ-d le code, am akka le code de la route-agi n tura. Les repères, ansi ara tekkeḍ, ansi ara tɛeddiḍ, acu ara d-tiniḍ, amek ara t-id-tiniḍ, amek ara tgeḍ. D nutni i ɣ-d-ixedmen le code n ccna. Ccna n teqbaylit. N teqbaylit. Ugar-asen, bien sûr, Ṭaleb Rabeḥ. Ma ak-iqqar, ula d netta, asmi bdan akk widak yettruẓun, yeqqar-ak lfenn iɣder-it lweqt, heddreɣ-as yugi ad yefhem, kada wa kada, sɛerqen-aɣ yibkan lumuṛ, et cetera. D tagi akk i d timsirin i ɣ-d-ǧǧan. Oui. Ma yeffeɣ ubrid, d netta yecna ɣef tegrawla, ma tecfam ay igudar, yecna ula ɣef tayri, meɛna, am akken i k-d-nniɣ zgelli-nni, c'est des chansons à texte, c'est des textes, yeɛni, i d-giɣ tḥefḍeḍ. Donc, nniɣ-ak widak-agi ugar-asen Ṭaleb Rabeḥ. Ṭaleb Rabeḥ seg wid aussi i yettekkin di le code-agi akka i k-d-nniɣ, n ccna n teqbaylit. Yerḥem Ṛebbi. Ad fell-as yeɛfu Ṛebbi. Ihi, awal n taggara kan ɣef temlilit akka yid-k, ma tella kan ḥaǧa tebɣiḍ ad ɣ-t-id-tiniḍ, ma Akken i qqaren awal n taggara daymen yettiwɛir. Meɛna, akken i neqqar, bon, ad iniɣ déjà i yimsefliden, wagi, bla nitni nekkni ur nettili ara, neqqar-d kan, ncallah ayen i nexdem ad ten-yeɛǧeb. Ma yella kra deg i neɣleḍ, ad sen-neḍleb ssmaḥ. D ayen ɣur tessaweḍ tmussni-nneɣ, mačči s kra n lemɛamda swayes i t-nexdem, neɣ c'est pas pour faire du mal. Awfan, mi ara nettemlili, ma nettemlili le public, nekkini, awfan i yi-d-qqaren, mačči kan yelha wayagi txedmeḍ, maca awfan aussi i yi-d-inin, a weddi dagi ur yelha ara, axir lukan akkagi, meḥsub nekkni, axaṭer akken qqaren, nul n'est parfait. Parfait n'existe pas. Ma yella daɣen imsefliden ur aɣ-d-qqaren ara akk tinatin-agi, et cetera, ḍɛef, ad nkemmel kan deg ubrid-nni n diri, xaṭer ilaq le code-nni-nneɣ, am akka i k-d-nniɣ. Ma neffeɣ fell-as, ilaq ad k-d-inin dinna, atan ur temmarkiḍ ara le stop, neɣ tɛeddaḍ sens interdit, neɣ hadi, et cetera. Donc, annect-agi imsefliden, ddur-nsen, le rôle-nsen, il est important. U bɣiɣ ad ttsellimeɣ akk fell-asen. U keččini daɣen, keččini tanemmirt imi d-terziḍ ɣer ɣur-i tikkelt tis snat. Et ça me fait plaisir. Axxam-iw, atan tessneḍ, am melmi k-yehwa ruḥ-d. Ɛeslama-k, ɛzizeḍ, merḥba yes-k. Donc, ad tt-nfak kan normalement, imi ɣ-yeǧǧa lweqt, normalement, ad ɣ-d-tiniḍ anta taɣect-is ara tt-nfak. Ad tt-nfak s tinna, Lebɣi-w. Xayr lweqt. Non, d acu i nebɣa. Ǧǧan-aɣ walfen, nenna-tt-id. Donc, tagi, d tinna n lebɣi-w, axaṭer tagi, d acu bɣiɣ ad uɣaleɣ. Qqareɣ-asen bɣiɣ ad uɣaleɣ d ddnub, ad uɣaleɣ d zzhu, ad uɣaleɣ d tafat, et surtout ad uɣaleɣ d tayri. Donc, ad nfak yes. Ad nfak yes. Yes, yes. Ncallah. Bɣiɣ ad uɣaleɣ d ddnub, akken yiwen ur d-ittbibbi. Ad mḥuɣ merra leɛyub, cceḥna ur tt-nettṛebbi. Ur d as-qebbleɣ i lmektub, ad d-yeɣli si Rebbi. Medden ad ttaḍsan, ma d nekk la ttruɣ, nutni ɛacen, nekk la ttarguɣ. Medden ttaḍsan, ma d nekk la ttruɣ, nutni ɛacen, nekk la ttarguɣ. Ula ametluf yid-i yedda, ula amencuf yis-i yegla. Lqella umeṣruf rniɣ lexla, ulac lxuf, ulac lḥif. Am buzelluf yid-i teḍra, skud ireqq yettaḍsa. Am buzelluf yid-i teḍra, skud ireqq yettaḍsa. Medden ttaḍsan, ma d nekk la ttruɣ, nutni ɛacen, nekk la ttarguɣ. Medden ttaḍsan, ma d nekk la ttruɣ, nutni ɛacen, nekk la ttarguɣ. Voilà, teslam-d i le reportage akini, reportage entretien i xedmeɣ d Yidir Bellali, yiwen unaẓur i ḥemmleɣ s waṭas. Win ara t-yissinen ad t-iḥmil, ulac lhedra. Yiwen unaẓur yuklalen vraiment ad nhedder fell-as, wa nsel i tuɣac-is, voilà, ilaq tuɣac-is, ma ilaq ad iɛiwed ad tent-id-issufeɣ. Vraiment cebḥent. Nekkini nniɣ-awen daymen, mi ara t-id-mlileɣ, ma ixeddem les ventes dédicaces n lweqt, daymen ad d-awiɣ s xemsa, akka xemsa les exemplaires, umbeɛd ad ten-fkeɣ i yimeddukal-iw à l'occasion des anniversaires, neɣ akka pour faire plaisir. Voilà. Donc, Yidir Bellali, yufi-d ttsellimeɣ sslam ameqqran, sslam aḥmayan, ttmenniɣ-as teɣzi n leɛmer, ad t-iweffeq Rebbi di lecɣal-is akked temɛict-is. Voilà, nessaweḍ-d ar taggara n tedwilt-nneɣ, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen ula d kunwi imi d-tekkam yid-neɣ, imi d-twalam leqdic-nneɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.